Ӟечбуресь! Студиын ужа Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутскомы котьку сямен валтӥсез бордысен. Тылпулэсь утиськон куронъёсты улӥсьёсын быдэсъянэз эскеризы Вавожысь спасательёс. Соос тужгес кыдёкысь черкогуртазы, Брызгаловое потазы. Ижкарын Иван Таракановлы но Геннадий Ушаковлы сӥзем конференция ужзэ мытӥз. Ужрад шаерысь но кунгож сьӧрысь кылосбур ӧрен герӟаськем ӧнерчиосты огазеяз. Гурт удысын тыршисьёслэсь ӧнер нуналзэс вормонэн пумиталоз Людмила Бессогонова. Киясовский эштосысь агрономлэсь ужзэ вылӥ дунъязы ёрос ӵошатсконын. Табере радызъя. Коньдон пирамидаез кылдытӥсь матысь 10 арзэ пытсэтын ортчытыны быгатоз. Полицейскойёс Казаньын улӥсь мурт вылэ уголовной ужез судэ келязы. Следовательёслэн верамзыя, воргорон шаерын улӥсь калыкез пӧяса 8 миллион манет табыш поттӥз. Та лыдпус Ижкарен гинэ герӟаськемын, нош воргорон кунысь 20 каръёсын ужаз. Пирамидалы кутскон сётэмын 2014-тӥ арын. Доразы вуись адямиосты оскытӥзы: ваем уксёды 120 процентэн но толэзьлы быдэ ватсаса тырыськонъёсын берытскоз. Екатерина Туранова Сбер финанс кооперативен Ижкарысь ёзэтэныз кивалтӥз. Со ик алдаськонэз валаса вазиськиз прокуратурае. Коньдон пирамидаез кылдытӥсез ӝегатӥзы Казаньын. Следовательёс кык ар ӵоже ужазы. Та вакыт материалъёс судэ келямын. Ветлыны луонтэм лыдъяськись сюресъёс пӧлысь 24-ез выльдэмын, тупатэмын, иворто «Кышкыттэм лыктэм но ӟечлыко сюресъёс» ӵектослэн улос офисаз. Чакланъёсъя, туэ 79 сюресъёсты куронъёслы тупамон карозы. Кыксэ соос Балезино но Алнаш ёросын гурт интывылъёсты азинтонъя программа чотын лэсьтӥзы. Коньывуонэ эшшо 16 сюресъёслэн люкетъёссы тупатэмын луоз. Но ӵектослэн координаторез Михаил Хренов верамъя, Игра, Шаркан но Завьял ёросъёсын висъям коньдонэз уже кутыны, оло нош, уз но вуттэ. Висъям субсидиез берыктоно луоз, но со бордын ужпум ӧвӧл, шуэ Михаил Хренов. Азьвыл сямен ик адямиос туэ но шугъяськонъёсынызы кыльыны быгатозы. Ижкарын улӥсь 58 аресъем кык вынъёс тылпуын быризы. Пожар пусъемын Воткинское шоссе урамын. Следовательёслэн ивортэмзыя, воргоронъёс кудӟытӥсьсэ юыны ярато вал. Нырысетӥ эскеронъёсъя, пожарлэн мугез — тылэн чакласькытэк кутон. Та ужъя экспертизаос ортчытэмын луозы. Нош тылпулэсь утиськон куронъёсты улӥсьёслэсь быдэсъямзэс эскеризы Вавожысь спасательёс. Та радэ соос тужгес кыдёкысь черкогуртазы, Брызгаловое потазы. Со ёрос центрлэсь 45 иськемын интыяськемын. Соин ик куронъёсты быдэстон тылпулэсь утиськонын валтӥсез луэ. Можно к вам? Эскеронын но валэктонъёсын котькуд корка. Спасательёс нырысетӥ юртлэн азбараз пырыса гинэ вуттӥзы, соку ик тылпулэсь утиськон куронэз тӥян шараямын вал. Тут отсутствует искрогаситель. Так ведь? Да. Вы понимаете, да? Ну, ну. Что в любой момент у вас может искра попасть и загореться. Спасательёс тужгес но сак эскеро гуръёсты, кужым нуисезъёсты, чагыр эстӥськонэн баллонъёсты. У вас отопление печное? Да. Вот, притопочный лист маленький. Размер должен быть не менее 50 на 70. О, каждый ар сиён почти, ну. Гур азинтыны мармес побольше косӥзы. Хетэ листэз, железный лист побольше мар понны косӥзы. Сигнализация пуктӥзы тӥни. Тылпу сярысь ивортӥсь извещателез мӧйыослы дунтэк пуктылӥзы. Кышкытлыко учыр дыръя со юрттыны кулэ. Если у вас в доме произойдёт задымление, он вас разбудит. И это вас, можно сказать, спасёт. Гуртъёсын спасательёс озьы ик мунчоосты но эскерыса пото. Вавож ёросын туэ 16 пожар пусъемын ке, берпуметӥяз ӵапак мунчо ӝуаз. Противопожарная разделка, она должна составлять 50 сантиметров. То есть вот от стенки дымохода до потолочного перекрытия должно быть 50 сантиметров. 50? Я думал, да, вся 50. Нет. Вавожысь спасательёс тазьы котькуд юртэз эскеро. Нош ёросын 69 гуртъёс но черкогуртъёс. Ужез вормыны ар куспын уг пӧрмы, но кык ар ӵоже огпол одно котькуд юртъере вуыло. Капчигес муниципал кылдытэтъёсын тылпу кысон постъёс вань ке, Брызгаловоын со тямыс ар ужа ни. Татысь тылпу кысӥсьёс асьсэос улӥсьёс дортӥ ортчо. Гуртъёсы ветлӥськом и гожъяськом, кинэ ортчим, и кыӵе замечаниосыз вань. Трос вуэ куддыръя замечаниос, вот. И стараться кариськом, и соосыз отдельно сэре тетраде гожтыны, и вераськом сэре начальниклы, и повторно мынӥськом отчы соос доры. Брызгалово муниципал кылдытэтын та вакытлы вань улӥсьёссы доры вуылӥзы ни. Туэ чисто лэзизы доразы пыраны, 100 процентов, марым, профилактика каримы ни, одӥг кышномуртнэ уг лэзьы вал, Южный Кекможын. Туэ со кошкиз ини, городын улэ. Муӝолаз марым понэмын вал. Электрообогреватель. Ватса возе вал сое со. Тылпу потӥз ке, ми лыктом, но кышкытлыклэсь утиськон — со котькуд улӥсьлэн сюлмаськонэз луыны кулэ, пусъё спасательёс. Лыдпусъёсъя, 75 процентэз пожаръёс улон юртъёсын гомало. Бадӟым люкетаз мугез луэ электротӥрлык. Быдэм 30 процент — со гуръёсты чаклатэк возён но тылэз эскериськытэк кутон, ӵемысь со юртъёсын тамак кыскон луэ. Лиана Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртилэсь спортэн герӟаськем малпан-ӵектонъёссэ азинтон но маркетинг ужен выроз «Глобал Стар Россия» агентство. Ужкагаз кутэмын вал та нуналъёсы Ульяновскын ортчись калык куспо форумын. Ужкагазын пусъемын: компания «Ижсталь» хоккей клубен, «Торпедо» футбол клубен но Ижкарысь скейт-паркъя ужалоз. Тодады вайтом, скейтэн ворттылон интыез 23-тӥ коньывуонэ усьтыны чакламын. 83 миллион манет уксё вуоз Удмуртие федерал центрысь. Коньдон агропромогетэн герӟаськем инвестици кредитъёслэсь люкаськем процентъёссэ тырыны кутӥськоз, ивортэмын Россия кивалтэтлэн вотэс бамаз. Уксё чакламын 2016-тӥ арозь кредитъёс басьтэм гурт возёсъёслы. Мукетыз курон — коньдон лэсьтӥськон ӧрын техника яке ужын тӥрлык басьтыны кутэмын луыны кулэ. Ватсалом на, федерал центрысь уксё вуоз 77 улосъёслы. Оглом висъяны чакламын 26 миллиардлэсь ятыр коньдон. Нош гурт удысын тыршисьёслэсь ӧнер нуналзэс вормонэн пумиталоз Кияса ёросысь Киясовский эштосысь агроном Людмила Бессогонова. Солэсь ужзэ вылӥ дунъязы ёросазы радъяськись егит ӧнерчиос пӧлын ӵошатсконын. Агрономен тодматскиз Татьяна Трофимова. Мынӥсько ке пыдан урамтӥ, ваньзы юало: «А малы тон пыдын ветлӥськод?» Мон быгатӥсько ма пыдын ветлыны. Ваньзылэн малпанзы то, что мон весь машинаен ветлӥсько. Людмила Бессогоноваез зэмзэ но машинатэк син шоры пуктыны уг луы. Руль сьӧры амалтэк пуксёно луэ. Егит агроном нунал ӵоже котькытчы вуттӥськыны кулэ. Тужгес но кысык вакытъёсы ачиз ик бусыосы ужасьёслы сиён но ворттэ. Туннэ машинаез гырисьёс доры вуттӥз. Бусыоссэс гырыны эштослэн котьку луонлыкез ӧвӧл ке но, ӧнерчи быгатэ кивалтӥсеныз огкыл шедьтыны. Макем умой ужалозы сӥзьыл, сокем ӟеч урожай басьтозы вуоно арын, лыдъя агроном. Кидысъёс солэн ваньмыз классной луэ, кӧня ужа ни, да. Урожайностез в прошлом году ми кылем арын милям ваньмызлэсь тросгес вал, туэ удобрение ӧм понэ, соингес, может. Ну, в прошлом году первый раз удобрение понӥм, и гармон вал милям. Туэ со уже куре, чтоб вань бусыос гырыны кулэ шуэ. Людмила Бессогонова агроном луыса песятаезлэсь малпанзэ быдэстӥз. Быръем удысэз сярысь ӧз жаля на. Котькуд нунал юосын тырмытэм складъёсы вуылыса сюлэмыз буйга. Мынам уже куке мон бусыысь вань зерноме октӥ. И басьтӥ, конечно, бадӟым урожай. И уже это, куке мынам хозяйстволэн пудооса уже обеспеченной уже сиёнъёсын. Людмила Бессогонова Кияса ёросысь гурт удысын тыршись егит ӧнерчиос пӧлын радъяськись ӵошатсконэ пыриськоз. Конкурс кӧня ке ар ӵоже ини ёросын егитъёсын ужанъя ёзэт кичӧлтэм улсын радъяське. Шараяло удысысьтызы тужгес устооссэ. Отчы пырисько комбайнёръёс, трактористъёс, парсь сюдӥсьёс, инженеръёс, зоотехникъёс, агрономъёс но мукетъёсыз. Али тырлы милям вить бадӟым сельхозпредприятие. Вань на фермерской хозяйствоос, вераны кулэ, малы ке но ӧжытгес милям егит ужасьёс отын, но озьы ке но милям, кызьы шуод, вормисьёс одно ик сюро. Та аръя конкурсэз радъясьёс йылпумъянъёс лэсьтӥзы ини. 12-тӥ коньывуонэ Кияса ёросысь гурт удысын тыршисьёслэн ӧнер нуналзылы сӥзем сӥё-дано ужрадын ӵошатсконэ пыриськемъёсты сӥлы карозы. Милемлы тодмо луиз, Людмила Бессогонова праздниксэ вормонэн пумиталоз. Татьяна Трофимова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Удмуртиын ар ӵоже санкциос улэ сюрем 6 тонна котыр продукци быдтэмын. Россельхознадзорын пусъё: дорамы толэзьлы быдэ 100 килограммъёсын санкци куронъёсъя ворсам емышъёс вуо. Туэ соосты 14 рейдъёсы потаса шараязы. Управленилэн кивалтӥсезлэн Сергей Беляевлэн верамезъя, рейдъёс ӧжытсэ вуоно ар пумозь мынозы, сыӵе пуктэт кутэмын кун азьмуртэн. Тазалыксэс юнматыны но эмчиослы юанъёссэс сётыны быгатозы шаерын улӥсьёс эмпрофилактика элькун центрын. Тазалыкез утёнъя министерство ивортэ, та уж дунтэк радъямын луоз. Мылкыд карисьёс нуналлы быдэ нимысьтыз пусъем дыре ужан радлыкез тодыны луэ министерстволэн яке эмпрофилактика центрлэн вотэс бамаз. Вазиськыны быгато эмпсихолог доры. Татын ик юанъёс сётыны луоз диетологлы, озьы ик скандинавской ветлонъя группаосы гожтӥськыны. Удмурт кылэз дышетонын но азинтонын трос выльзэ лэсьтӥзы туннэ Ижкарын тодосчиослы Иван Таракановлы но Геннадий Ушаковлы сӥзем калык куспо конференция ужзэ мытӥз. Ужрад шаерысь кылчиосты, литератураез эскерисьёсты, дышетскисьёсты, кунгож сьӧрысь ӧнерчиосты огазеяз. Анай кыллэн азинскемезлы та выллем калык куспо конференциос кык арлы одӥг пол радъясько. Сӥземын луо тодосчиослэн, гожъяськисьёслэн котырес арлыдзылы. Туэ Иван Таракановлы 90 арес луысал, нош Геннадий Ушаковлы — 80. Соослэн удмурт кылэз дышетонын лэсьтэм вамышъёссы, быдэстэм ужъёссы, огъя финн-угор калыкъёслэн бадӟым кылдуннеен улэмзы ужрадын пӧртэм юанъёс эскерисько. Одӥгез секция Дэри ёросысь Изгурт школаын ужалоз. Ми отын электрон кабен дасям удмурт кылъя но литературая учебникъёсмес эскериськом. Соин ик отын возьматэмын луозы кык мастер-классъёс, кык открытый урокъёс но электрон учебникъёслы презентациос. Пумиськонэ вуизы 200-лэсь трос дышетӥсьёс, тодосчиос, университетын дышетскисьёс. Тодосчиос кема аръёс ӵоже Удмурт кун университетын дышетӥзы бере, туннэ школаын ужась троссэ кылчиосты соос будэтӥзы. Ми гуртысь лыктэм студентъёс, о ведь, соос милемыз сыӵе ӟеч пумитазы, ми бадӟым усьтэм синъёсын соос шоры учкиськом вал, сыӵе удмурт адямиос, сыӵе вылӥе ӝутӥськемын шуыса, соослэсь адӟем карыны турттыса дышетскимы кадь ӟетӥз мыным. Геннадий Афанасьевичлэн таӵе но учыр вал. Мон роддом бере пичи пиналын экзамен сдавать карыны кулэ. Шуравина, всё, мон валай, нокыӵе но мон тыныд три уг пукты, тон ньыльлы но, витьлы но сдать карыны быгатод. Иван Таракановлэсь но Геннадий Ушаковлэсь лэсьтэм ужъёссэ лыдъяны кутскид ке, йылаз-пумаз уд вуы дыр. Соос пӧлын тужгес но валтӥсьёсыз: анай кылэз дышетонъя поттэм книгаос, дасям ӧнерчиос, удмурт кылъя нимаз факультет кылдытон. Иван Таракановлэн нимыныз герӟаськемын удмурт журналистъёсты дасянэ герӟаськем ужпум но. Солэн бадӟым заслугаез журналистъёсты дасянын. Ведь нырысьсэ, куке вал на ещё огъя бадӟым факультет филологической, со усьтӥз специализация журналистикая, со вал солэн малпанэз. Тодмо тодосчиосын валче егитъёс но докладъёссэс лыдӟозы. Ксения Касаткина англи, мадьяр кылъёсты тодэ, трос пайда басьтэ таӵе пумиськонъёсысь. Мынам темае сӥземын дошкольникъёслы, кызьы соосты дышетоно, кыӵе амалъёсты кутоно. Соосын котьку но тунсыко ужаны, кыӵе ке энергия соос сёто. Конференция кыстӥськоз кык нунал. Та дыр куспын чакламын анай кыллэн азинскемезлы дунъет сётыны. Елена Егорова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Чыжы-выжы финн-угор калыкъёслэсь нуналъёссэс тунсыко пусйыны малпало элькунысьтымы калыкъёслэн эшъяськон юртазы. Вань мылкыд карисьёсты тодма визьбур шудонэ пыриськыны ӧтё. Со нырысьсэ радъямын луоз. Шудонлэн пусыз — «Визьмо ӵӧж», финн-угор калыкъёсты огазеясь тылобурдо. Луоз крезьгуро люкет, отын кулэ луоз тодыны крезьгуръёсты пӧртэм финн-угор калыкъёслэсь, кылбуро люкет, кылбуръёсысь кулэ луоз рифмая будэтыны кылъёс. Но пӧртэм-пӧртэм суредъёсын, кытын узоръёс, кытын пужыосты тодманы кулэ луоз, яке дӥсез. Вань юанъёс финн-угор пуштросо луозы. Шудонэз радъясьёс 12 команда люканы чаклало. Туннэ нуналлы сӥзем куриськон вуэмын ини. Пичи уӵыпи но пичи усточи ним басьтыны быгатозы покчиос туэ «Пичи чеберайёс но батыръёс» фестивале пыриськыса. Нылпиос пӧлын ортчоно вожвылъяськон выль номинациен узырмиз. Та ивор чузъяськиз туннэ фестивалез радъясьёслэн пумиськоназы. Вераськон мынӥз ужрадэз выль сямен но тунсыко ортчытон амалъёс пуштросо узырмытон сярысь. Кенешонэ фестивалез радъясьёс сяна ёросъёсысь но каръёсысь визьнодасьёс вуылӥзы. Вераны кулэ, туэ элькун фестиваль сизьыметӥзэ ортчоз ини. Инъетэз кылиз но кылёз но, мон малпасько, озьы ик со удмурт сямъёсмес, йылолъёсмес азинтон пичи пиналъёс, анай-атайёс пӧлын со валтӥсь ужпумез, кылмес азинтон. Вылез — удмурт кырӟан номинация. Татын покчиос быгатонлыксэс но возьматозы, кырӟанъёс но фестивале шулдыртозы. Пиналъёсты вожвылъяськонэ дасясьёслы юрттэт но дыраз луиз. Кемалась ӧвӧл крезьгуро корка пособие потӥз. Со нылпи садысь ӧнерчиос уже кутыны быгатозы. Таин туннэ понна ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.